Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 macór 11 tarík, 2017, añí Nur Fattarkilla onoráre MCN or hóbor hoiyúm, RFA r newspaper or hóbor taza. Kiyén hoilé Arkanor mazé zibá niki NVC card der. NVC card der de RFA r website ot mazé lekédde, Arkanot zibá NVC card der, card íba loibollái modot goré de hítare fúrai félar buli hoór. Arkanot mazé zibá NVC card der sorkare, Mog sorkare card híba loibollá buliyóre hodún Ruáingar ar hodún hóraf manúic yá gom manúic milaiyóre hodúne bóle hókumotoré modot goré, hítara modot goré de hítararé ARSA zibá niki añárar Ruáingga national zibá zati asé, zatigoto báfe íbaye mari féla, tokoriban goto 3 macór mazé 18 zon foijjonto dami dami manúic luwai félaiyé de, mari félaiyé de 18 zon foijjonto, héçe gel de, hoó dinor bútore, 6-7 dinor bútore de asé, fañs zon manúic luwaiyó félaiyé, aijjó faa no za. Hone lekédde RFA hóbor asé de, hóbor íbattú ar uggúa website or mazé nokol gorédde. Zannun. Maincé hoóde no fúno, maincé uggúa Ruáingga hotár mazé uggúa bosón hoóde, hoóde zannun tar bát óri, uán hoóñtte hoóir, tar deccíyo. Ehón añárar biyara, añára muúmikká zaibar ottór mazé añáráre tulí diyédde uggúa parmelal uggúa hókumote. Cainattú mustokil báfe hóde Ruáinggare keéngoillé bála óit fare en hoói Cainar zibá niki embassy sofarator mazé, Cainar sofir zibá niki asé, embassy zibá niki asé, Rengumor mazé híte zaiyóre de asé, uggúa hókumotor dhoóñr manúic namte ehón hoilé ehón fora zaibo, héinla uggúa maincóre zaiyóre mocara dedde. Cainar ambassador zibá asé íbaye Ruáinggallái hoóñikka goillé gom óit fare, hattú fusár gorér soó, dhahaitottí. Dhahaitottú fusár gorédde. Itar górgan keéngorí bañdíle gom óibo. Hámaká íte nohoibó, untí uggúa hana rakíyore zudi górgan bañdós, aññí untí góli neli fariyúm nohoibó né. Hotá buzá foribó. Aññí tuáñre hoçé loizargói hotá loiyóre, hotá yían tuáñtte buzá foribó. Iín engorí báñgi hoónor motolob ki? Pordecót mazé ze Ruáingga bái boináin ókkol foidaic óiyo de asó, iín tarálla buliyóre, hás goríyore. Decótte aiccé de ítara de decór mazé sáfe telifón goillé hoói fare, tuñí halloi telifón goríba. Hétallai, iín hás gorí, pordecót ziín Ruáingga bái boináin ókkol foidaic óiye de asé, tarálla buliyóre becá becí zoruri. Hás gorí. Hotá óilde, zibá niki 18 zon foijjonto manúic Ruáinggar thémeço zibá asé, Ruáinggar thémeço, Ruáingga military háñzai félaiyé buli hoór, ziíne niki Bormá hókumotoré embassy loibollá buliyóre Mog hókumotoré modot goittó. Héndilla manúic bóile tokriban 18 zon foijjonto mari félaiyé. Ruáingga thémeço, Ruáingga military. Yar baade zaiyóre, iín aziyar hóbor hoóidde onoráre. Yar baade zaiyóre aró goríbar imkaniya asé maribár. Hone lekédde RFA r hóborottí, hóborot mazé leikké de website ot, hítte ar uggúa website ot mazé nokol goijjé de. Tóile yákka, yar baade zaiyóre Cainar hókumote ki hoódde, Cainar ambassador zibá asé, íbaye Bormár hókumotoré hoódde, Ruáinggare, Ruáinggar mamalagán solution mani bála báfibolla buliyóre báfile, hoóñikka gorí báfile, Ruáinggar mamalagán sulu óit fare, mani Ruáinggar mamala ziyán asé yían, mani gom óit fare. Hattú fusár gorédde dhahaitottí. Toi dhahaite ki mocara der yían no boniba, dhahaite hoódde, uñti cérottí mikká uggúa dhoóñr sai uggúa hana rakíyore, Aga gura gira di félagói. Kintu undur goli fare fán, bilai goli fare fán, mok goli fare fán, haram goli fare fán, goliyóre tarare de asé hoillar muçó dóri thani fare fán. Íte ín mocora no dibo né? Hámaká. Te étalla bóli ar báiyain, añárattu beci zoruri asé, añárattu aró age zaibolla beci zoruri asé. Hár báiyain de hár decót tíaiyóre ekí abas do. Añára eddúrot mazé beci fissá zargói de din bodin, yiánor ekkán motolob. Hóde folana netaye edún thiañ hái felaiyé, dosana netaye en gorí felaiyé, zaite zaite honór dhoilla uggúa manúicoré zimmadar banaiyóre zaite zaite hoddúr gilé, dóro na Alhamdu Córif foijjé, Borkula uzu foijjé, Curekula uzu foijjé, Tobbot Yada, enoni Sura Eklas baraiyóre Tobbot Yadat foitte foitte manúic íba salak ói zagói. Zodi se Alomtara foijjonto foóñsite foóñsite íte soli farat cúru goijjé, íte ar tuáñr hotá no fúne. Añára uggúa manúic banailam, kiyólla añára ki honó badda din asé, asól no de, añára di duk faidde duk fair, aró mumike beci duk asé. Duk faidde fair. Foila cúrut uggúa manúic dóri tuñí añáralla ekka muúnti tío, kiyá tuñí ekka sar hainna mikká dua. Tuáñr gal tal, Allah dile gal mara tal mara beggín gom asé. Tuáñr gal mara tal mara beggín gom asé, tuáñr beci kulus manúic, tuñí beci dicár, tuñí beci dicár gal mari zano, ekka muúnti tío, holomó asé tuáñtte. Ebar muúnti tíaiyóre zettót diyó Alhamdu foijjé, kúb bála accíl. Borkula uzu foijjé, kúb bála, Curekula uzu foijjé, kúb bála. Tóile zaiyóre Sura Eklas foriyóre baade Tobbot Yada foijjonto fori, yián sóitta Alomtara foijjonto honór dhoilla, honór dhoilla taré théli théli loi giyó, yiántu te soli fara cúru goijjé de, tuáñra ar loot udda no fo. Híkka zaiyóre zodi, híkka aró siyarar mazé mikká zaiyóre, Kuranor mazé mikká tuáñrare aró dóñk dibo. Iín mosola aiyér hontu tuáñra yiánor mul gujja dóriso. Iín mosola ibá añáráttu prai aiyér honti. Ibár hár kodom be kodom añárár nuksan ibá aiyér honti. Ibár gujja dóriso. Ibár gujja zodi dóri faridde óile añára aró kamiyab táikkam. Suroré sul hoilé mottor guccú ói zagói, hanaré hana hoilé aró guccú ói zagói. Tui sur goijjós ene hoi no fare, tor suk hana ene hoi no fare, añára hana kiyá hoilé? Kiyá hók tar? Étella bóli báiyain, añára Rohingya zatigoto báfe aam manúic bála, beci dil, beci dil dóñr. Uggúa Kuran ayat foríle fáñt gorí sukótti faní aái zagói de boddac gorí no fari. Uggúa haça sira dekíle fáñt gorí sukótti faní aái zagói de boddac gorí no fari. Ap ehón añárar uoror manúic zaiyóre ekká eddúrot foóñiccé. Lorai kiyá lor no fai ibáre muúnti dile atikká moi ibá, soli fori duñr de de ibár mazé añára lorai lot ká no fai. Añára híyot zaiyóre báfi loiyum, óbou kiyólla no fai. Híyot zaiyóre fottí zonottí báfa foribó de añára manúic ín loizaite loizaite hoddúr loizai. Mane, Suraye Kousar foijjonto loizaiyóre, yiántu ikká añára lot ká no fai, manúic ibá duñr kiyá de? Mul átacaré beci behtor óibo. Acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.